House Bar Lunam Kongna USA Kopia Nu Ningsan Nulun Ade Samnugu Bade Nile Pa Anthony Hupkai Ade Samnugu Bade Ni Mini Ain Ko Komishinawa Nabutia Din in Nita and Meditui Sato Eva Himanin Lundamama Ibe Pashenin Amagel Nupale and Konsunga Tupanam Kim Nuripita Hen. Amen. James Agolsat and our family Sagi Papasian Maya Asium Role Ababa Nomina Ichi in Tagatele Megong Mai Haksat Nate A Vakebakoi Dingle Letumbana Pat Indiko Jindinga Hiji. Amen. Happy birthday, son. Hallelujah, inale happy na to akijim anong ta abangan kasi utopa kapasya. Topa o tuni inatate tuni nang masyen sa topa o ni tate sunga o zimo nga gipansa topa nang manatate may kema sundupa kamuntan na kasundu kapuso na o sangka na dia hisongin topa o nang maniki choti jata jeng tuni ni tatarong pati sunga topa tapangin khatpei topa o jam lam ta in topa nang mai ti chukate lungam ko china hun khate topa o nung dia jam na te nang tilahi manisong na tungan na natin ko masao topa o tuni in nang machupa hi topa tuni o ko khaite no pa mama in topa tuni tami kampa mission hawa o na pangte o topa o itna de sa na le topa lain na te topa tuni amao ba ni te topa tuni in o chupa an kong ke topa o nang maanguri ke di manisong topa o nang tumalong sa kampong ni topa tuni tami topa kasyen ang tukike o lupate topa o lupate mama topa tuni ayin natin o kisom din topa o nang ma-accept na ako natin so siya mama zon topa mabandaw pa'y na chupate to topa tuni na banday chupate to hisongin topa o nang manayupi kaya mama zon topa tuni happy natin kanyan di topa o tuniin kami mo na ang luihe ang kote mama zong kaneta tsengin upi silang nuram na chupate ng tiyan sa tiyarin nunggulin Jesus Christ in suanong namin chukang yan yagi topa siya no. Amen.